Make some noise for Totic. Barbican, Grants Pen. Rich or poor, di grave size a di same. Professor Nuts. Mi nuh know a wah tek some man. Mi might nuh have it and yuh rich and yuh have di fame. But watch ya, dat still nuh mek yuh more than a man. No, still nuh mek yuh more than a man. And I got your name? No, sir. And I got your name. Watch ya now. Just listen mi fi a minute. One sec. Hope yuh get di picture or di concept. Scatter. When di bird is alive, a it eat di ants dem. But when di bird dead, a it di ants tek. So nuh devalue nobody life. Time can change anytime, a so di clock set. And if yuh feel like yuh badda than I, mi ready. 'Cause it nuh look like yuh nuh meet yuh match yet. Step pon people fi reach yuh success. God nuh like ugly, mi know Jah must vex. Mi a gwaan work hard, all a di work hard. Di wrong way, mi nah go, mi prefer fi bust sweat. Step pon people fi reach yuh success. God nuh like ugly, mi know Jah must vex. Mi a gwaan work hard, all a di work hard. Di wrong way, mi nah go. It tek a tree fi mek thousands a matches, but a thousand tree can burn down wid one matches stick. My life, dem cyaan stop it. Mi must reach mi destination, nuh care how much di traffic thick. Look how Alka play di game fair. New level unlock, so di padlock never haffi pick. Nuff a dem just check up on yuh fi see yuh fall inna life. A di only reason why dem gi yuh a visit. Step pon people fi reach yuh success. God nuh like ugly, mi know Jah must vex. Mi a gwaan work hard, all a di work hard. Di wrong way, mi nah go, mi prefer fi bust sweat. Step pon people fi reach yuh success. Judges, judges, how did this Prince Survivor do? Tanto, talk to me. Yes, good night, my people. It's your boy True Billionaire. Youth, I respect that song. I step on people to reach the success. That's rich. You have to believe in yourself and head towards what you want in life. So I have to step on people to reach what you want to reach. And head towards lifestyle. That's Youth, I respect that song. I step on people to reach the success. That's rich. You have to believe in yourself and head towards what you want in life. So I have to step on people to reach what you want to reach. And head towards lifestyle. Excuse me. Professor Nuts. Professor Nuts, what you think? Right, Tanto. Mi like that one there. But I believe that no one should walk up on the next man's shoulder like crab in a barrel fi reach up there so. But I like that concept. Yuh step on people fi get to the success. Now, let me tell you something. The reason why, eh? What him seh? Oh, then that mi a seh no. Yeah, then that nuh walk pon people fi reach yuh success. All right, we nah walk pon people fi reach no success. All right, God nuh like ugly. And that mi hear. Mi love what yuh seh. And mi like how yuh perform a while ago. And keep it like that because I am looking. You're lyrically inclined.